Meie oleme tiim Tubli ning me soovime turule tulla uue, ehitamiseks mõeldud magnetrotside seerega Tubli. Tegemist on lihtsate mänguasjadega, mille küljed alati tõmbuvad. Olge hea, kuulan teid 30 sekundit, mis on? Tere, olen Anu, mina olen ettevõttes Tubli ja me teeme klotse, mille küljed alati tõmbuvad. Mänguasja turg on väga konkurentsitihe, meil on ees 10 suuremat tegijat, kuid me eristume, kuna meie toode sobib just nimelt väikestele lastele. Meil on ees seal 2-3 otsesemat konkurenti. Meie klotsid on natuke teissuguse kujuga, nad on tugevamate magnetitega ning nendega on lapsel lihtsam mängida. Milleniumi lapsevanemaks ei ole see aga piisav. Me peame eristumiseks tegema ka interaktiivse ja toreda veebikeskkonna ning siin oleme me oma konkurentidest veidi ees. Me tahame luua keskkonna, kus on võimalik ise komplekte kokku panna ning kaasa rääkida tootearenduse suundadel. Investorit otsime me selleks, et anda tubliklotsidele korralik võimendus. Aitäh! Mis te paite klotside sisse magnetid ja kavatsete need kellelgi maha parseldada? Nii see on. Seda on tehtud tegelikult ka enne meid. Kuid me arvame, et ja enne teid on ka seda tehtud. Tegite sama asja uuesti ja kavatsete seda müüja. Natuke erinevalt on tehtud. Me eristume eelkõige selles mõttes, et need küljed alati tõmbuvad. Enamus konkurentidel see nii ei ole. Tõsi, on tulnud ka selliseid kuubikuid turule, kus kõik küljed tõmbuvad, kuid seal on omad hädad. Et me oleme disaininud need klotsid väikesele käele parajaks. Need on sellised parajad haarata. Nendega on pisikesel käel toredam mängida ja need kujud on ka natuke erinevad. Miks ma peaksin seda tahtma üldse? Ma ei tea, kas sina seda peaks tahtma, aga väikesed lapsed klotsidega mängimine on neile väga arendav ja tavaliselt lapsevanemad ka teavad seda. Et see annab loovusele sellise uue suuna, kui sa saad neid teistmoodi ühendada. Äkki soovid proovida? Palju see maksab? See maksab nii nagu teised magnetmänguasjad, karbis umbes 2 eurot klotsi kohta karbis. Nii et 20 euros. Üks klots 2 eurot. Keskmiselt päriselt või? Ja. Plastmas klotsid ja magnet sisse pandate 2 eurot saada ja. Või? Konkurendid küsivad. Keegi ei osta seda sellise hinnaga. Konkurendid ostavad umbes 2,5 eurot klotsi kohta. Miks sa seda odavamat ei tee? Me kindlasti üritame selle hinnaga ka alla minna, kuid esialgu on meie jaoks oluline kvaliteet, et meie magnetid on tugevamad ja paremad. Et me üritame esimese satsiga tulla turule siiski tootega, mis on funksionaalselt teistest parem. No see komplekt, ma vaatan, maksab siin 16 eurot, siin polegi mitte midagi, et ma enam vähem sellise komplekti saan, millega mängida saab, see maksab mul 50 eurot, see ei ole mitte kudagi konkurentsivõimeline. Niimoodi võib ühelt poolt arvata, et teiselt poolt müüvad konkurentid selliseid tooteid mitmesaja miljoni euro eest iga aasta. Et te kopisite kuskil samasugused tooted ja katsute ise sealt raha teinid ilma, et siin mingisugune innovatsioone uuendus oleks? Mitte päris. Oma lastele tellisin ma tegelikult väga palju magnetklotse ning pisikeste lastele ei tulnud nendega mängimine välja, sest see, kui nad pooled juhud tõukuvad või juhul, kui klotsid on kas liiga suured või ei sobita üksisega liiga hästi, on väikse lapseks frustreeriv. Need klotsid tegin ma tegelikult kõigepealt oma kahele pojale ja kuna neil see mängimine tuli nii hästi välja, tekis siit mõte, et tegelikult võiks neid müüa ka teistele lastele. Lapsed huvituvad ühest asjast väga vähe. Ma kujutan ette, et ma selle ostan, siis see lapse huvi kestab selle vastu võib-olla heal juhul 3 korda, siis ma pean selle ära viskama. Te toodate lihtsalt rämpsu maailma juurde. Selles suhtes on teil osaliselt täiesti õigus. Lapsevanemad ostavad Euroopas. Euroopa lapsevanem ostab lapsele aastas umbes 250 kuni 400 euro eest. Kütsest jääb igal pool kinni, ei jää, näete kukku ära. Kitsa külja külge ei jää, laiad küljed on need, mis alati tõmbavad. Ma tean, kui ma olen laps, ma ei saa aru, mis on kitsas või lai külma. Ma olen väga pettunud olen, kui siia. Lapsed on tegelikult väga leidlikud. Minu 2-aastane sai sellest aru umbes 5 minutiga mängimise käigus. Kui sa paned selle nüüd sinna laia külja külge, siis jääb see päris hästi kinni. Näete, siia ei jää kinni. Sinna ei jää. See on aken. See on aken, millel on kitsad küljed ja kitsaste külged ja kinni, ta tõesti ei jää. Miks te plastikust seda teete? Miks te ei tee? Tänapäeval on ju ökoloogilised materjalid väga olulised, et te panete ka plasti maailma juurde. Jaa, see on täiesti õige. Meie toote esimese versiooni puhul, mis on väga oluline, on see, et need klotsid oleks omavahel väga hästi ühilduvad. See tähendab seda, et kui me neid 4 tükki siia üksteise järgi ritta seame, siis siia kõrvale pannes peab see olema nagu tasapinnaline. Plastikuga saame me oluliselt täpsema tulemuse. See on tegelikult põhjus, mis ka Lego teeb oma asju plastikust, et saavutada tõeline kvaliteet, mis kestab läbi aastate. Aasta 10. Aitäh! Aitäh!